Arkadaşlar bugün biz slime aldık. Şimdi slime'ı açtık, oynuyoruz. Hem de çok güzel. Wow. Spiderman. Aynen. Uy, uy. Çok güzel çanta alacağım. Çok güzel çanta yapacağım şimdi. Bak güzel bir çanta yaptım. Bu şu. Bu şu. Bu şu. Wow, çok güzel slime. Evet, açtık. Devam. Bir parça aldım, bebek. Bebecik. Wow. Biz bir aile kardeşiz değil mi anne? Kardeş sayılırsınız evet, Evet. anneciğim. Çünkü Mira da istiyor benim bebeğimi bazıları. Wow. Gül uyuyor bugün. Ben kindergartendeydim. Sonra eve geldik. Slime alayım dedim. Slime aldık değil mi? Evet anneciğim. Oo, çok güzel. Ben bunu pencereme koydum. Hepsini aldım. Hayır, ne kadar sulu ya. Çıkmıyor bile. Ay ne güzel ama ya. Evet. Hem de gri aldık biz. Babamla birlikte gri aldık. Ay yakıyor. Wow. Ay. Wow. Wow. Çıkmıyor elimde. Ay çıkmıyor ya. Slime çünkü. Ay çok sulu slime. Ellerimi yıkamam gerek. Slime'ı var gitsin diye. Çünkü ellere biz ağzıma sokamayız. Dur hay. Hepsi gitti şimdilik. Şunları alayım şuraya. Niye masada yapıyoruz? Biliyor musunuz? Çünkü koltukta yaparsak koltuk kirlenir. Oy. Çok, hem de çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Yarım yaptım. Slime'ım oldu. Wow, hem de suluymuş. Sonra paketine koyacağız. Wow. Wow. Oynayabiliriz bunlarla, sadece oynayabiliriz. Suya koyarsak o zaman hemencik bozulurlar. Ya anneciğim tabii ki de. Bu. Vah. Koluma değdi. Ay. Bu tam senlik ya. Senin gibi büyük bir slime. Benim gibi. Evet. Evet tam benlik. Şimdi oynuyorum birazcık. Yumuşacık bir slime. Oh. Ay. Masaya doğru fırlattım. Çok güzel. Ay. Bu Bibi, bu annesi, bu da kızı. Ay çok güzel bir slime. Ay, korktum çocuk. Ay. Hop. Burnunu yaptım. Ama bozuldu. Ben birazcık oynayacağım arkadaşlar bunlarla. Sonra pakete koyacağım.
koyacağız kuruması. Spiderman aldı. Spiderman. Şimdi böyle bir şey yapacağım. Bugün ben paten sürdüm. Çok iyilerdi paten sürürken ama hep düştüm ama birliği vardı o yüzden acımadı. Oy annem. Bak Bu dizliğin acımadı. önemi işte. Evet. Önemli hepsi. İyi ki dizliklerini takmıştın. Evet. Takmasaydım o zaman böyle boing diye düşerdim. Sonra acırdı. Evet anneciğim. Bir kere aynen. babamın da öyle olmuştu. Benim de finger. Yani fingam açtı. Parmağın. Evet parmağımı açtı. Akıyor her yerden. Akıyor her yerden. Wow. Çok zevkli ne hoş. Ben izlerken bile zevk aldım. Evet. Sen de oynayabilirsin. Hı hı, ben de Hadi. oynarım senden sonra ya da Evet. birlikte oynarız. Ben koyacağım. Elime bakalım. Küçücük. Yoğurayım şöyle. Büyük olsun. Oo şimdi büyük. Hala küçük. Oy ne kadar. Hop. Slime'ım 3 stars oldu aynı. Bu aynı Rainbow'un. Rainbow'un da burada bir şeysi olur. Saç gibi tokası olur. Öyle Rainbow'un olur. Yani Rainbow'un çok yapmak çok zor. Aynı anne gibi oldu. Finger watery and the wall gal demek demek. Oh, çok güzel. Masayı temizledi aynı. Evet anneciğim aynen. Masayı temizle. Wow. Çok güzel. Wow. Çok güzel slime. Hadi bir tane alırım. Oy. Çık. Oynamak için bir şey. Ay şurada. Ay beni güzel kırıyorlar. Wow gördünüz mü? Çok büyük. Ay, ay. Elim var burada oldu. Kulakları. Bu da burada. Bu da yüzü aynı. Benzedi elefanta. Oyunu bu çocuk. Bir şey bulursam onun içine koyacağım. Ay çok güzel. Çok güzel oynanıyor. Arkadaşlar bu çok güzel bir slime. Sonraki gün bir daha size gösteririm. Şimdilik oynuyoruz çünkü. Sonraki gün bir daha göstermek istiyorum zaten. Çünkü çok güzel bir slime'dı. Ay. Uy. Ay. Dört dört dört. Bu da şişkoya gidiyor. Bu da spora gidiyor lala. Oy bozuldu. Çok güzel. Duş alıyorum. La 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 la. Oy oy. Oo çok güzel. Çok güzel. Elif masal da bir kere böyle ama yapmıştı masalları gibi. Sonra dökülürler annenin koltuğuna. Sonra oturdu. Sonra Evet hatırlıyorum. hatırlıyorum. Çünkü ben bakmıştım. Sen de bakmış mıydın? Evet anneciğim. Birlikte Oy. bakmıştık. Hep birlikte bakmıştık. Aa, çok tatlı. Biz bir kere bu durumu açmıştık. Böyle la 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 oynamıştık. Değil mi? Evet anneciğim Ama oynamıştık. bir kere sadece bir kere. 2 kere oynamıştık. Biz bundan önce de bir tane almıştık ya slime.
Ama o bu kadar akışkan değildi. Ama o Hatırlıyor bozuldu. musun? Bu Ama çok o güzel. Bu bozuldu. çok hoşuma gitti. Evet. Öbürü kurudular, onu çöpe attık içinayla. Bu gerçekten niye öyle oldu? Bilmem. Çünkü kapağını açık bıraktık ya. O yüzden ondan öyle olmuştur. Kapağını demek ki açık bıraktın. Evet, çünkü kapağı kaybolmuştu. O yüzden açık bıraktık. Bozuldu işte. O yüzden ben yeni gelmiş, yeni aldım. Ama bu daha akışkan kızım. Bu elma gibi oldu burası böyle. Nasıl? Ne gibi oldu? Böyle elma olması gerek. Hmm. Çünkü bak burada. Elma, burada ucu. Burada da yaprağı. Burada bir tane yaprağı. Evet, yaprağı burada. Olmadı. Açık yaprağı olması gerek. Evet anneciğim. Sağda yaprağı olması İşte gerek. sapı da çok uzun oldu sanki. Oo. Ay, kremelat gibi oldu. Kremelat. Kremelat gitti. Aha! Bu neye benzedi anne? Neye benzedi ne boş? Bilmiyoruz. Sanki evet bir şeyi andırdı ama. Hı. Ne yandırdı acaba? Acaba ne yandırdı? Babacık. Aha! Küçük babacık. Ay, küçük babacık, küçük babacık. Bak baktım. Oo, simli oldu. Her yerim simli oldu şimdi. Bu ne yandırıyor? Bu tutrak. Neyi Bu tutuyor? yeri böyle tutuyorsun burada sıkı. Hı. Buradan da bu vuu diye uçuyorsun. Brrr diye uçuyorsun oraya. Ay hayal gücünü. Dur ona Yerim benziyor. annem benim canım kızım. Wow. Biz bir kere oradan bir yukarıya gidiyor, bir aşağı gidiyor, bir tren gördük. Oo. Ama annem dedi ki ben ondan çok korkarım anne. Bazıları anneler böyle aşağı inmek ve yukarı gitmek ve bazıları korkarlar. Ay o hızlı trendi. Evet, hızlı. Onu diyorum Luna ben. Park'ta. Evet. Ay canım. Evet, çok hızlı trendi. Çok güzel slime. Wow. Şş. Ben gri renk çok severim, o yüzden gri renk aldım. Babamla Başka ne renkleri vardı? benim arkadaşlarım orada değildi. Başka ne renkleri vardı? Pembe, mavi, Hmm. sarı, böyle bir renkler vardı. Herhalde pembe, herhalde gri. Bunlara da başka bir gün herhalde bakarız siyah. anneciğim. Siyah herhalde. Bir sürü var renk. Ben unuttum ya. Ay. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuza devam edeceğiz biz. Bay bay. Abone olmayı